BJP aphan angkura philong ke helang aja phan pura puthot Korkanthi constituency arlo APHLC atum jakong kacharja Korkanthi constituency arlo APHLC Rataria Song pen samilang so mini stadium along review mate ke claim ke dam buthak amai ki padapo Pianpur में वो सिग्निफाई क्रिकेट थम अर्नी कोरकांठी constituency along BJP atum APHLC along keremdun puchathek long si review mai along EM tiliram long hang chadam plus si chathan chmum dampen ning parung damlo sita la so maya phijong atumi APHLC atum satami samilang so long APHLC ke haidera puthak songja tumpen review meeting dudam thulo Kedam tang di PUST parliamentary kilega ho APHLC song pen gachtoy dun jai kathara phan Korkanthi rathatami ke pahaidun cha phan pura dode sangsi rongroop atokanu thoi inglong pupe kiduk ke plang pupe pin pen Korkanthi APHLC Rataria Song ke claim abang phubang phiatum kai ki Korkanthi rat phan ka chathan ka chumum ke dover mati chirok tok ke dover chok kedam tang MP kilega ho Korkanthi habara long pen ongdung vote pen BJP phan parem det Lasi Korkanthi habara long APHLC along klembang phubang phi ke do anatumi wo signify kripli arni kang sampor pahinia por ning karong penching ki chathan pon la sopi anesan choraproisi non ke bangji MLA MEC kilik hotami koson pensi BJP aphan angkura phelong ke helang ad pen ongdung vote pen APHLC ke chapahai dun cha phan chatami chathan jemong pon Kedam tang MP kilik a result klang that pen aphi non ke Karbi Anglong Autonomous District kali that si non ke ex Karbi Anglong Autonomous District pusi tokrong lo pusi APHLC mai phu jai ka thar pen phirang ke thingnu lamthi paklang pon Lapen APHLC Korkanthi mai phu kongat kiling pen mai chori ponsi alhi sarpo aman pen kachatong dun jai ka thar lapen APHLC CC pen General Secretary Sarkiri Rong phar lapen APHLC CC pen Organizing Secretary Kursing Timong lapen Suren Kramsa pen dang lok pinang an APHLC songja potum chatong dun si ingsam jin pen mai pichon pon Samilang so pen Sonjoy Terang News Fast Karbi Anglong Korkanthi MSC constituency CC committee atum pen jalinsi pinida nilitum celebration dolo nilitum MP lek kadove pen pangrumpet amat constituency si pangrumpet mat haidun de chop sita da Korkanthi nilitum haidet lo la pen kadove long crazy a constituency nilitum haidet lo MSC constituency la sine tum ninga rong lo athema rat atum non ke chini bom lo ame thanga khei do nangji ame thanga long ri do nangji pu bangke il tum inglong rat atum an Karbi Dimasa Garo Naga Khasi Syam Kuki atum anta Phado Mar atum anta Dimasa atum anta Boro atum anta nang chini dun lo la pen potsi ne tum hai i dek lo non watai la pen la mo phi la bangso constituency long la dipu parliamentary constituency long ke high to pe media pan MLA anta ke high area pan town committee long anta ke high area pan la pen ke MSC long anta ke high area pan nilitum kachisik ke la hello inglong arat atum Ohomia Khilonjia Adivasi atum anta amitang akhei wa lama bang cicing pe minang jelang bang kecil atum ke cini pemih bangke amitang ron ke cedan ke
ron pulote la election hello isia ron lo hei ka cherai la pen long ri ka cherai a ron lo pu halak ke chia tum an ga chini pe me la si utor bor bill isi example udaharon asan lo haru kris yang bong pen haru kris haru sir kep ra trokner kep mongalia tu BJP fan jok lap la son video mangge kedo an mongalia tu BJP fan ning dok di seta bong Bengal ke BJP fan ning dok di dakta ning dok di ar lo pen ke seta tribal tu fan ka pe rem dia fan alang litum BJP fan si arisim en lo la si ilitum fan nang pe rem lo la so alam karbiatum kedo an tum chini er nang hala BJP tum along vote pidun rong Congress tum long vote pidun rong atuma banke lake kecie tum phansi mongali bihari tum hansi rap dun thurong lo inglong arat tum han kape rem akam si hala tum claim dun thurong lo labang salam alang litum kachini nepen na jok si claim dun pusi ne tum matha lasi kapachini dia phan non le litum APHLC pen ako claim thu jilan lapen non isi thek long lo MP election ki jut arni pen India government website along peklang lo MP election a result hada ke to number 6 Dipu X autonomous district buse to Karbi Anglong X autonomous district X mane EX abang X lage former pulo aprang pulo kedam tang aban pulo non ke aben MP apan ke Omar Singh tisu pusyadak tok la alam bagela hello itum BJP ke hai loge arni penamat la ilitum Karbi Anglong autonomous council bangke non ke avedat lo non Karbi Anglong council anar lo gedu autonomous pugalilo autonomous avedat lo pot non EM CEM atum anta thang da kam klemun elu alang litum aning ke hang manke file anta non ha mini secretariat alo haladak minister atum si file sa pe passport order hala minister tum si people non CEM EM tum gaja kong avelo pini penap mat ke do yilang men pathirik jok ke ingtan ke po atha ma ke vivede jila tu poisa da pi yilang mene hemso nang pipo puta pule po mene sakurita nang pipo ben VGR long ta eviction po puta nang ni jimene seta alang litum ki pu ni to ar long lo la eviction ji te rat atum te kroi dun nang ji pugadi ke putu rat atum ke ka che kroi dun ong silang no dak lo aku rat atum che kroi dun nai ma che kroi dun dang nang nema ke ro alolong ta tokti lagi alolong pipen eviction po lagi Assam Land Revenue Regulation along ke tok ateng bensi claim ji ke lagi rat atum ben meeting dun nang ji po hadak isia section long ta tokti lagi alang litum claim hai hi athema alang litum EM revenue ta aja kong aveder lo ke nong ye claim kita minister revenue pan order chiri dam nang pokenon ke lasi alang litum kaning ye thap lo rat atum nang je kloi du nai tu abinong ke hala land and revenue a minister a order ke wan ji aphan rat atum nang je rat atum dam pak tu pusina choning ri chulu alama bangke Chief Minister long dam nangi land revenue minister long dam nangji po alama bang lo non ke lasi lake ning oi me akam lasi APHL sialong ki pipiatum avot ki pipiatum anke alang litum ake chok che pini chichini nakpo kardon je আজি আমার করকাঠি সমষ্টি আমি জিকিছো যে আমার এমপি হাইছে যদিও আমি দুখ কৰিবকে আমাৰ কিফালৰ পৰা গলে আমি হাৰা নাই আমি জিকিছো